kembali lagi di channel Alifia. Nah, di bulan Ramadan ini aku akan membuat playdoh. Kalian tahu kan playdoh? Nah, playdoh itu adalah kayak gitu ya. Nah, di situ aku tuh kayak lilin gitu. Nah, cara bahan-bahannya adalah masak dulu ya. Bahan pertama yang kalian butuhkan ini bahan-bahannya ya. Air ya, aku nggak tahu berapa ini, terserah kalian mau banyak apa. Jadi itu kalau aku pakai sedikit aja. Warna makanan, baby oil, tepung, segitiga, dan minyak goreng. Aku pakai minyak goreng sedap ya. Nah, itu mangkok dan sendok. Kita mulai. Nah, pertama-tama kalian juga harus masukkan tepung. Sedikit aja, misalnya agak banyak juga ya. Oke, sedikit aja ya, setelah kalian. Kalau kalian mau banyak boleh segini aja. Dan ini tuh ada nabi. Kalian tahu nabi? Senyum dia nabi, senyum. Wah, lucu kan? Pertama-tama kalian juga harus masukkan airnya sedikit aja ya. Sedikit gitu ya. Sedikit juga bagus ya. Cara ngarepnya ya gini aja. Ini enggak kan. Ini kayaknya kekurangan apa gitu ya. Kekurangan air. Kayak kekurangan air dan minyak goreng. Jadi aku stop dulu biar cepet. Oke guys, aku sudah selesai bikinnya ya. Tadi aku udah main baby oilnya, yaitu 2 tepes dan 3 tepes, jadi 5 tepes ya. Yuk, bentar, di situ aja dulu. Ini. Oke, thank you for watching ya. Udah nonton video aku. Dan thank you for watching. Kalian bisa komen, like, and share dan subscribe. Bye, thank you for watching ya. Selamat menunaikan ibadah puasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.